Lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Allah велик за кожну кулю, які, яку сьогодні наші воїни надсилають проти ворога, захищаючи нас, захищаючи мечеті, захищаючи наші землі, захищаючи наше життя. İslam dünyasının en büyük bayramlarından birisi Kurban Bayramı hepimiz için hayırlı olsun. Çok yıllar devamında savaş, işgal sebebinden biz onlarca bayramlarımızı vatanlarımızdan uzak ama Ukrayna'nın serbest parçasında geçirmek zorunda kaldık. Bu savaş ne zaman biteceği belli değil ama elbette bitecektir. Elbette Ukrayna devleti zafer kazanacaktır ve işgalci devlet, terörist devlet cezalandıracaktır. Ve biz o sokaklarımıza kayıt gelmek, kayıt gelmek kısmet olacaktır. Ama bu zor günlerde bizim esas vazifemiz elimizden gelene kadar kendi manevi borçlarımızı yerine getirmektir. Yani Kur'an-ı Kerim'in birinci suresinde, Fatiha suresinde doğru yolunu yürümektir. Sırat-ı müstakim yolundan yürümektir. Ama doğru yol elbette birinci olarak milletine, vatanına hizmet etmektir. І хоч е, фізично ми знаходимося далеко від Криму, серцем ми там. Там, де наші мечеті, там, де звучить азан, де зберігається наша пам'ять, там, де, попри все, живе наш народ. Крим це не просто географічний простір, він частина нас. Це наш біль і це наша сила.